Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün size yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, ben bayağıdır video çekmiyordum. Bu yüzden bugün video çekeceğim. Yani özür dilerim bunun için. Arkadaşlarım bazıları sordu bana niye çekmiyorsun falan diye. Neyse, bu videoyu çekme amacım yaptığım bir slime ile oynayacağız. Fakat slime çok küçüldü. Şu kadar bayağı büyüktü. Niye bu kadar küçülüyor? Yani iki günde bu kadar küçüldü. Bir de sergileşti arkadaşlar. Bunun nedenini bana söylerseniz çok memnun olurum. Neyse, o zaman bir slime gösterelim. Şöyle açtım. Bol tıraş köpüğü koydum. Ondan olabilir mi acaba? Şöyle bakın. Kopuyor, sertleşmiş. Şöyle açılıyordu, yere iniyordu falan. Sonra bir baktım çok sertleşmiş arkadaşlar. Ve sürekli kopuyor. Hiç kopmuyordu ama. Keşke videosunu atsaydım. Fakat çekmedim maalesef. Neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben sadece slime videosu çekiyorum. Fakat öyle değil tabii ki. Yani önceki videolarımda bayağı zamandır slime videosu çekiyorum. Sadece birkaç kez başka bir video çektim. Yani bu yüzden özür dilerim. Slime için açmadım tabii ki. Başka bir şey için de açtım. Yani eğlenmek için açtım. Sizi eğlendirmek için açtım bu kanalı. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim soracağım bayağı soru var. Bu slime niye böyle katılaşıyor? Acaba kutu mu büyük geliyor? Bir bakın. Sonra 2. Niye bu kadar kuruyor? 3. Niye azalıyor? Yani slime yapmayayım en iyisi. Böyle olacaksa her gün slime yapıyorum neredeyse. Bana da yazık. Yani şu anda yapabilirim arkadaşlar. Şu an slime videosunu atabilirim fakat annem kızıyor. Ben de yapmak istemiyorum. Boncuklu slime yapacaktım. Fakat onu bugün atmayacağım. Onu haftaya cumartesi ya da perşembe atarım belki. Oynama videosunu da atarım boncuklu slime. Çok güzel olur arkadaşlar. Tabii yapabilirsem. Yani emin değilim. Kendime pek güvenim yok. Şöyle. Arkadaşlar şu sese bakın. Duyulmuyor. Arkadaşlar yani siz söyleyin, ben istediğiniz videoları çekeyim, aklıma bir şey gelmiyor. Bundan bir dakika sonra falan yine bir video atacağım. Umarım ikisini de izlersiniz. Neyse. Ama diğer videoda ne aklıma geliyor bilmiyorum. Ne yapsam diğer videoda. Mesela bir şey bulurum ben herhalde. Böyle slime. Arkadaşlar bu arada Oynadım TV kanalını biliyorsunuzdur belki. Bilmeyenler için söylüyorum. Ben Oynadım TV kanalını çok seviyorum. O yüzden bu kanalı açtım. Yani o yüzden açtım. Onlara da abone olursanız, videolarını beğenirseniz çok sevinirim. Yani ikisine de çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle görünmüyor. Kamerayı ayarlayayım. Böyle yapınca çok rahatlıyor. Ay, kopmana. Sürekli kopuyor arkadaşlar. Şu sesi duyabiliyorsanız helal. Fakat belki duyamıyorsunuzdur.
duyuyorsunuzdur. Bakacağım zaten ben. Biliyor musunuz, duyamıyor musunuz diye. Acaba kameranın tamamını kaplayabilir mi? Hadi deneyelim. Hayır, kaplamıyor. Kaplıyormuş. Tabii yakınlaştırırsak. Neyse. Arkadaşlar, isterseniz bu videoyu burada bitirelim. Söyleyeceğim şeyler var bir de. O boncuklu slime'da yani bir artı birle yani artı birlerseniz bir sürü slime videosu çekeceğim. İşte neyse arkadaşlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.